Nom Motto Eng Schoul, déi beweegt huet d'Privatschoul Sainte-Anne an de leschte Joren e sëllege Sportsaktivitéiten op d'Bee gesat. Den neiste Projet ass eng App, déi d'Schülerinne soll dozou bréngen, fir och an der Fräizäit sportlech aktiv ze ginn oder ze bleiwen. D'EPSA Sport-App soll an deem Sënn motivéieren. All Sportsproff ka senge Klassen eenzel Challengen erstellen. An déi Challengen, déi kënnen am Fong iwwer een Dag goen oder méi Deeg, iwwer eng ganz Vakanz, iwwer e Semester oder iwwer d'ganzt Joer. An da gi mir hinnen do dann den Challenge, soe mer, ok, an där Woch sou vill Kilometer trëppelen, spadséieren, also trëppelen, spadséieren, lafen oder Vëlo fueren. An da kënnen si déi am Fong starten. An da gesinn se am Fong, wéi dee Balken do weiderleeft, bis se se ofgeschloss hunn. A si kréien da pro ofgeschlossen Challenge kréien si dann esou e klenge virtuelle Badge mat esou vill Punkten, jee nodeem aus wéi vill se fäerdeg gi sinn. Als zousätzlechen Incentive kann den Enseignant och Punkten op der Zensur bäiginn um Enn vum Trimester. Déi éischt Schülerinne konnten d'App an der Chrëschtvakanz testen an hunn e positive Fazit gezunn. Also ech fannen déi App zimlech gutt. Ech sinn ee Mënsch wou net zimlech fit ënnerwee war an dat war fir mech eng Motivatioun bësse raus ze goen, spadséieren ze goen an bëssen an d'frëscht Loft ze goen. Ausserhalb vun der Schoul maan ech jo och Sport an da kann ech dat sou beweisen an da gesäit een dat zum Beispill déi Schüleren déi egal wéi schonn eppes maachen dann beweise kënnen. An vläicht och Pluspunkte kéinte kréien. Also ech fannen dat eng gutt Initiativ vun der Schoul. Si motivéieren d'Schülerinnen sech méi am Alldag ze beweegen. En plus sinn do och nach verschidden Challenges wou jiddwereen eppes do ass. Zum Beispill elo an der Vakanz, et ass e bësse langweileg, dann mécht een einfach halt eng Challenge an et bleift ee fit. D'App gëtt dann och op weider Sportaarten ausgebaut, fir méiglechst vill Schülerinnen an Enseignanten ze begeeschteren. Méi Gréngs am Schoulhaff, dat hunn déi Responsabel an der École privée Sainte-Anne virun enger Zäit sech virgeholl. Nei Beem an Hecke goufe geplanzt, et gëtt Gréngs virun der Fassad, mam Zil d'Temperaturen am Summer méi niddereg ze halen. Eng gréng Fassad kann ëmmerhi minus 7 Grad bréngen. Donieft ass et e Liewensraum fir Déieren an Insekten an aus dem Schoulhaff gëtt eng Zort Klassesall. Ech hoffen dat et hinne gutt gefält. Heiansdo sinn déi déi sinn der och déi léiwer dobanne bleiwen, dat muss ee sou soen, mee et sinn der awer och déi dobausse richteg méi aktiv ginn fir ze planzen. Op eemol sinn déi déi ee soss net esou héiert am Sall oder déi sech méi roueg halen, déi dann grad wëllen e Lach buddele fir ze planzen oder sou. An ech denken dat mécht hinnen awer zum groussen Deel Spaass. Mir hunn och hei zu Ettelbréck nach, kënnen och bei d'Uelzecht goen, mir kënnen do Waasseranalyse maachen, also mir hu vill Méiglechkeete fir erauszegoen. D'Schülerinnen erkennen de Besoin fir méi Gréngs, deen och reegelméisseg am Cours thematiséiert gëtt. Ech fannen et einfach mega flott, well d'Natur gëtt relativ vill fortgeholl, well ëmmer méi gebaut gëtt, ëmmer méi Leit do sinn an esou kënne mer einfach méi d'Natur protegéieren, andeems mer hei Beem uplanzen da an och d'Insektenhotels, dass mer einfach méi fir d'Natur maachen. D'Schoul hofft, datt besonnesch am Summer verstäerkt vun de grénge Mesurë ka profitéiert ginn.